nada, che. ¿Cómo? Como si nada. ¿Cómo? Y además que se le pega todo. Sí. Y pasa. Eso de la nota hablamos. ¿Qué? ¡Hija! Te gusta. Si no me puedo sacar la sonrisa de la cara. Ojo ahí, Saca una foto. ¿Voy para atrás? Es una piedra, sería. No, gordo. ¿Qué? Mirá. No parece. Aquí de a la La piedra. piedra. Debe ser energética. Bueno, sí. Ya nos vamos ahorita. ¿Qué mira de la... ¿Y ahora? ¿Dinamita?